clear tu te in zavain chi bai le vekule tuntum kan video a chuan Border Security Force BSF nuaya constable tradesman ruak sang sang dil theite kan en ho le don ani tuntuma BSF constable tradesman a post ruak zongzong za thi post sang ni sari somret le pariat ania chungzinga post sang ni zaruk somnga le pakhat hi mi patan bik ania meichatan post zale somthum pasari aruak bokani mi patan bika post ruak omte han en masaila constable tradesman bika hian mi patan cobbler post somriat le pariat tailor somriat le pasari cook zaria somkwa le pasari watch commander WC zanga le som WM watchman zathum le somthum pariat barber za somni pathum sweeper zaruk som pasari carpenter post som pathum electrician post pali draftsman post pakhat le waiter post paruk mali post pali avain sangni zaruk somnga le pakhat mi patan bi khan post arwakani meichatan bi khan en leila meichatan bi ka BSF constable tradesman post ruakom te chu cobbler post pathum tailor post pahni cook somli le pasari WC somni le pasari WM watchman som pariat barber pasari sweeper somthum le pathum avain post za somthum le pasari bikha meichatan arwakani tichuan hlo bi han en leila hlo bi pay scale BSF constable tradesman te hlo hi pay level 3 chu cheng sing ni sangkha ja saria tanga sing ruk sang kwale za inkar ani dona pay level 3 ani dona ni emi basic salary ba ka hianin allowance strong entirnan DA dearness allowance te HRA house rent allowance kan ti te travelling allowance kan ti te khatiang chisang sang kha anla tel don bokani dil tura thiam na ngai te han en leila class 10 pass chintan khana dil thei don ani tuna BSF nuaya constable tradesman kan ti ho naruak post sang ho kha dil tur chuanin class 10 pass angaya chupa ka chuanin ITI kan soi thina Industrial Training Institute khami nuaya khan kumkhat course certificate nei angai ni entirnan barber kan ti duni chuan barber course kha ITI khami nuaya khan certificate kan nei turani course kumkhat kan zir turani a chutiang zel chuanin tailor te tin electrician te khatiang zel khan cook te poniang chu experience ITI a khanin certificate course kumkhat kan nei turani a khatiang ITI nuaya kan nei lawani chuanin working experience kum ni khatiang respective trades a khanin kan nei turani bokani ani lopon kum ni diploma from ITI in respective trades khatiang trades kan ti chuanin tailor cook kan ti te electrician kan ti te kha trades ani ta khatiang trades a khanin ITI training diploma kan nei turani kumbi thli han en leila kumsom pariat atang kumsom ni le pathum in karin an dil theni kumsom pariat atanga somni le pathum in karin an dil theya amai ro chu keini ST/SC tribal tan khan upper age relaxation oma kumnga ngai hathiam na omdone ti chuanin kumsom pariat atanga kumsom ni pariat chin khanin kan dil thei tinani chu apply dan tur han en leila online atanga apply turani dona BSF recruitment website chu rectt.bsf.gov.in atangin form hi online in fill up turani donani official advertisement hi employment newspaper ati chua ani phot dona chumi an ti chua hnuwa chuan BSF official website ta tarlan ani chau donani tin form fill up thei hun hi January ni som panga sangni le som ni pahni tunthla January ni som panga tangin form hi fill up thei ani donani chuan last date hi nichina kan soitak employment newspaper anti chua hnu an publish hnu ni somli pangaral ma nge in last date of form submission kha ani donani chu bai saidan chuanin February somni le pariat sangni le somni pahni kha last date of form submission hun kha ani donani application fee han anila application fee hi ST/SC tribal tan engma omlawa general le OBC UR category kan ti hautan khanin chengza choi angai thungani selection process han en leila selection process a hianin a written test omdona written test a hianin subject pali
GK general knowledge emo general awareness kha question somni panga omanga marks somni panga puanga maths question somni panga marks somni panga aptitude emo reasoning question somni panga marks somni panga tin English subject ka khanin question somni panga 25 marks ani donani avai khani objective MCQ kan ti kha ani vector ani chuan written test b ka khanin question za awmanga 100 marks ani don bokani kha written test b ka an share tur chuani physical standard hanen leila BSF constable tradesman deal tur chuanin hetiang physical standard chi kan nei angaya masaberin height b ka ST scheduled tribal mi patan za somruk le pathum 0.5 163.5 cm kan tlin angaya ni tin ST tribal meichiatan 150 cm talkha haita kan tlin angai bokani general tan chuanin 167.5 cm meichiatan 157 cm ani bokani chest mi pa bi ka ST tan 76 cm ani turani a tin om ti len expansion kha 5 cm ani turani general tan 78 cm ani a expansion 5 cm khatiang kha anti thai turani PET physical efficiency test hanen leila physical efficiency test a hianin race tlan running awm donani chu mi pabik tan 5 km ani dona chu 24 minutes hunga tlan thlen turani donani meichia bi ka hianin race a 1.6 km ani dona 8 minutes 30 seconds hunga tlan thlen tur ani donani kan soita kan khanin employment news a advertisement an chu anuwa BSF official website atangin advertisement details amu thei dona tin kan soita kan khanin January som panga atangin online in form kha a fill up thei don boka kan longa event don nia naruak tharlam apply dan tur le exam boy sai tu live study te materials te question te kan moni chuanin YouTube channel membership lo join don nia video description a hianin hemi video description a hianin membership join na link om boka kan lo ngai venanga kan lo join don nia